Kwbangma notification. Block level kai tongkha tongma khe kendro. Borokno twino tini araiya. Tini chwng aswk laimani tamni bagwi chwng oro aswk lai. Norok lai thanai 11 tarikh ni simi, orthat March ni 11 tarikh ni simi, chwng jebabe dukhu kosto khlai laikha, bubagrani kokno bebabe khe chwng awai khlai laikha. Taklaini mo ADC chongmari o bubagrani bodolno kwplai khainani bagwi norok jebabe khatung khaja khaiwi chaya nungya kharwi nijini yakni puisa bai thok paiwi bike chalok laiwi chini birodhi, bishesh khai IPFT, chini takhuk song bai kebo ba bujak baikha, kebo ba sikrijakha, kebo ba nogo khitarjakha, kebo ba kwbangma kebengmung wngmani bisingtwi phano norok tini oro o jotono phai sokoi baikha. Boni bagwi chwng thanai 9 tarikh o bo omo hai kheno 6 tarikh election paimani pore 6 tarikh ni age 5 tarikh o borok pura sara ta simna tomakari 14 Burjong Nogor orthat sara Tripura o no borok jebabe, bishesh khe IPFT, BJP, jebabe sontras samung sitra tangkha, chini para para o chini borokno akromon khainani thangkha, gari gura twiwi chini oro office nok tongmani, office nogo gari khungsa tongmani, gari soksajakha. Chini kwbangma booth level office tongmani, o booth level office bo borok kwbangma soksai rikha. Abo belai kheno dukho nangkha. Hai phano chini sipai rok, bubagrani sipai rok, chwng bebakno sipai kha logwi bubagrani chwngno bo dagi mano, ke bai ta walai di, ke bai ta bulai di, keboni nok ta sok di. Hai khe samani bagwi chwng ontoto kha logwi tongmani bagwi 2021 ni ADC ni chongmari o chwng oro chwng kwplai wngwi mankha. Thanai 9 tarikh o birat ekta chokranto khlaimani borok. Gononani ekdin age, bishesh khe chini 14 Burjong Nogor, Wakhi Nogoro chini je counting agent, counting agent ni je I card, borok jur khlaiwi, wanjwi gunda rokno twlangwi, kasuwi tonimani. Ses porjonto chwng bubagrano khobor rimani pore chini bubagra phaikha. Bubagrani upro akromon wngkha, bubagra akromon khaimani, jekhane bo asugwi tongo, asukmani nok gana gini jotono borok gherao khlaiwi, it bai, latha bai, khitarkha, chwng mohaino ang nijibo aphuru thangmani ganao, a jagao thangwi nugwi mani chini kwbangma chini siklarokno bukha, chwngno bo riphikha, ani driver dukhu mankha, chwngno guli khaikha, ses porjonto chwng BSF camp o thangwi a dino rok khangkha. Aboni loge loge chini bubagra aro live, a je SDM office o je CC camera ni je live ayang tola tamo wngwi tongkha, abono phunukmani pore hwnkhe no sara Tripura rajyo o kaisa hor, hor swngnani naithaka, kunu kunu hor swngkha. Bubagrano jokhon akromon khaijak kani khnaui chini pura chini o national highway nini Kumarghat ni simi suru khaiwi sara Tripura o birat ekta gothona gothikha, jeta tobo chwng samlokha. Poroborti somoyo rajyoni IPFT BJP jut sorkar dangano kirijagwi bubagrano Agartala ni force rohorwi bono safe bai tlang thaka, aboni pore se rokha wngbai. Boni bagwi 10 tarikh o hwnkhe chwng kisa ya kisa le mukto wngkha, amo twi jodi khlaijak ya hwnkhe wanjwi dophani bororokno, non ADC ni bororokno jeta notification khaikha puila o tongmano, tei sakhe tongmaya election agent, counting agent, phatani bororok, ADC phatani bororok, Aboni pore pore borok tonikha. Tonimani pore 10 tarikho chwng nukha, bishes khe tini chini simna toma karik. Chwng jokhon first round, 1, 2, 3, 4, 5, 6, jokhon je soita center o borok tinta, chaita center o motamuti borok a jaga tam khlaikha, borok rigging khlaikha. Rigging khlaimani pore phano soita center o first round o no chwng jokhon chwngno nukha borok je chwng 1000, 1500 vote o lead khaikha. Aboni pore postal ballot khulokna chengkha. 171 tani bisingo prai 139 tano chini favor o phai paikha. Tai baki hingkai CPM bo mankha, Congress bo mankha, IPFT bo mankha, abo songkhai khubui kom. Aboni pore second round jokhon gonana wngkha, a second round ni pore bo nukha borok chwng tai wngliya mane 3000 agok thangkha. Aphuru hwnkhe borok agini training rijak, borok chirikhokna chengkha. TSP ni Tipra Mothani agent rok nokhor baidi. Norok saimanya da EVM number bul. Aboni pore chini borokno buna chengkha. Chini bura, chini siklara agent rok borok haino palta mar laikha. Borok chini bishes khe oro Subraj achukjak. Chini kaisa counting agent no kolom bai mango surkha. Loge loge no thwi phaikha sor sor. Chini returning officer saka bono hospital tana nangnai, chwng agini sajak. Nangkhai counting hall no thwinai, tobo chwng center loriya. Aboni pore aboni mukabela khaikha chini pura chini agent rok. Boni bagwi chini agent rokno belai belai kheno hambai maro. Amo hai jora phano chini bwkha baiya. Aboni pore chwng jidi laikha sara Tripura o chwng mot 16 ta Tipra Motha, duita INPT chwng jidikha, absolute majority mankha. Manmani pore chwng tongthok laikha, tongthok laimang, tongthok laimang. Kono kono bororok chini bisingo happaikha. Chini bisingo happaiwi IPFT ni cherairok phano wngkhana, ba onyo bektigoto agirogo sutrota phano wngkhana, phainai kwbangma jagao oroi poroi khlaikha. Abono chwng oswikar khlaiya. Kintu vote ni age chwngno jara akromon khainai, soi tongmani oneke soi maliya na phang khana. Kisu kisu jagao gunugul wngkha. Bubagra chwngno saka norok tabuk o obostao norok Bijoy Utsob ta khlai laidi. Jar karone chwng Bijoy Utsob khai maliya, kunu kunu jaga ekhano side fight khai salaijakha, ja manlaimani. Ebong election o bo onek khoros tongo. Duita chwng oro rally, 26 tarik Bubagrani rally, 31 tarik March o chini Khumulwngni rally. O rally bo chwng onek khoros wngkha, onek borok kha kuphur, kha kuar, yak kaham bai chwngno yapharkha. Onek jaga chwng tabuk rithai tongkho, aborokno chwng twrwk twrwk ma uansuk lainai. Aboni pore chini onek nokrok swbaijak baikha, chwng abo tabuk twrwk twrwk inquiry khlai tongo je prokito nok swbaijaknai ba bokhorok phatikha ba bike nosto wngkha maratmok babe, aborokno chwng jototuku sombhob chwng chuba lainai. Chini takhuk Buddha Debbarma prai ek saptani upor GB hospital-o chikitsa khlaijakha. Ang uram uram thangkha, chini pa o amchaini borok thangkha, bono chuba laikha, doctor bai ma laikha, bo motamuti tabuk susto, bo susto tongphano chini thani khobor sokpaio. Bishes khe Subul Singh amchaio hodi boro 11ta o phaiwi amtwi nok rogo chini somorthok nok rogo gulari rok bai hadul bai it chaka rok bai khitar khitarwi sikiriwi tongo. Chwng boni bagwi chwng jidi thangkha, Bijoy Utsob kwrwi kha, niral khai ma tongnai hinphano chwng tabuk phano niral khai tongnani kok ya. Chwng sotorko ma tongnai, borok walainani ya, bunani ya, palta rwnani ya. Nangkha khe chini mare khiching khaui phano, okra chakra rokni bisingtwi phano, bongno kobogwi chwng ma tubunai je bahai khaiwi chwng elakao santi sringkhola rokha khai tongnani bagwi chwng ma chai tongnai. Karon kiri koro hwnkhe chwng songothon khainani phano, samung tangnani phano chwngbo bwkhao belai kheno chini deramani phaio. Tipraland Bubagrani bisingtwi khe tumnani, Bubagra bwswk bwkha kuar. Haino hai taisa nukjago kha taklai je bo ADC o kwbangma vote bai jidi phaimani yagulo phano bo CM chaliya. CM chayawi bo ekta mahapurush, chini bagwi ekta mahapurush hisabe bo ekta porichoy rikha. Onek borok onek khaio, chwngma Bubagrano CM chanani bagwi se bono vote rwlaimani, tangwi bo CM chaliya, CM no lokhoya Bubagrani. A jora jodi Bubagra bachaya hwnkhe, tai kisa hoito chini bwkha durbol bangkhamung, tai kisa hoito onek borok chwngno kok satokhamung. Bubagrani target, orthat Tiprasani no mwthangnani bagwi je bini je target, o target no bo puron khainai no khainai, bo swmai tangjak. Chwng asa khlaio, tai 1.5 bosor Bidhan Sabha ni nirbachon, mo nirbachono chwng target man hanai, prottekti chini kormirok chwng sabdan mangnai, ani dolni onusason, dolni sringkhola, dolni dagima, dolni je kholma, dolni je chongma, abono chwng mani mana halainai. Jodi dolni chongmani, dolni chongmani, dagimani jodi maniya hwnkhe, Bubagra sao, ebong kebo corruption khlaikha hwnkhe, je phaimani, a jaga jodi kunu kebo jodi manjakha hwnkhe, ba dolni biruddhe samung tangkha hwnkhe, miya bo chwngno swng sao, chwngno phone bai bo swnghoka, bahai khe tong, bahai khe tamo, chini program bo khobor mankha, bo khubui tongthokjakha, je government je rule khaimani, a rule ni onusare no samung tangjakna wngthung. Boni bagwi khajani takhuk tei bukhuk song, nokni thani oneke kha song khna, tini Hejamarani community hall o thangkhai, ang le chairman wng phaiyano. Kebo mone khlai khna, ang le member wng phaiyano. Na. Chwng election paimani pore mu hai khai kuthumwi kokma salaiya kho. Kubui kokno sana thang hwnkhe, chini na onchol tongo, na primary committee tongo, tabuk Bubagra bai asugwi chini pura songbidhan, Tipra Mothani songbidhan no sramwi chwng songothono ma ragrinai. Mo salsani bagwi ya, salnwini bagwi ya, chwng oro onek somoyo tamni bono chwng khakao mo ADC election paikha khaino chwng ja khaina tang khaino, ai khaino, irai khaino, amtwi ya. Boni bagwi bwrwirokno kisa seat rwna bagwi ang koyo. Malai yaphang mano. Boni bagwino chwng saka, tini je oro achuklaimani bagwi jotono mask thupdi, sanitizer khe nahadi yago, abo hakhe chwng salaijak. Boni bagwino chwng village committee prothom gothon ma khainai. Protek village o kuno jaga satta ward, satta ward ya, chaita hwnkhe ekta single, tei tinta hwnkhe double, sat. Tai khe jaga tam tong, pasta ward, noita seat, chaita hwnkhe double, ekta hwnkhe single. Abo sob somoi kheyal ma nangnai, kuno ward no ekta ward o jotono upojukto tongo. Hai hinwi joto ward no chwng member honani abo kintu chwng abo naiglak. Proyojon chwng oro okra chakra tongo, abono scrutiny khaina bagwi chwng kaisa committee khanai, mo committee no nokni abo bwswk tam khlaikha khlaiya abo chwng naijaknai. Oro kuno byaktigoto ni bagwi ya, hamnani khe jotono ma hamnai, chanani khe jotono ma chanai, bo chairman phang tongthung, jesphang tongthung, hoito tai 3-4 mas ni pore corona virus motamuti ekta control o phaikha hwnkhe, chwng chini ADC prosason nirbachon khaina bagwi rajyo sorkar no ba chwng ekta CSC meeting o chwng pass khai rinai. Tabuk apatoto solinani bagwi chwng village committee o monitoring committee wngya khaiba, tata, bono tamnai bono nine man committee khlaiwi ba seven man committee jekhane jekhane tongo, committee khlaiwi chairman khoroksa, vice chairman khoroksa chwng chongwi ma rohornai. A chongmani jagao kebo ang khnaya, nwng khnaya, percentage 70 theke 80% khna khe wngo.